gyda'r cam holl bwysig yn y ceffylau hela. Mae gofyn bod nhw'n gallu carlamu a symud mlaen yn rhwydd. Dim tynnu. Yn tyn bach yn fwy isel i'r ddaear. A hynny arbed egni, achos os nhw allan yn hela trwy dydd, mae'n rhaid bod nhw'n cynnal eu hunain hefyd. Trefeili yn rhwydd. Mae'n rhaid bod nhw'n symud mlaen, dim gormod o waith I ti. Deall pwy gam sy'n eisiau a offa nhw. Does dim byd yn wath na ceffyl sy'n tynnu trwy dydd. Mae'r ddwylo ar y sgwyddo di yn tymlodd i'r diwrnod nesaf. Just yn gweld y penol melyn oedd diwetha ar y sgrin fyna, Red Letter Day ar un ceffyl bach I ni ddim wedi cael cipolwg arno yn yr Pencampwriaeth hyn. So, dyna ni, pawb wedi cael I chance. A dipyn o safon fan hyn cyn enillwyr yn y cylch yma. Os, o'n i'n meddwl mae'r ceffyl glas sy'n ar y sgrin nawr, o'n i'n trafod, mi'n siŵr bod hwnna di ennill ma. Blwyddyn diwetha, wy'n credu Red Letter Day wedi ennill ma o blaen. Mae'n sicr. Falle dim Gritting Bridge, ond falle ddwrnod bydd gewn ni weld. Dim ond dewis sydd I wneud nawr. Sarah Owen a Red Letter Day sydd yn mynd ar Pencampwriaeth. Ond yr adran ceffylau hela yw marchogaeth, ac dwi'n siŵr fydd Zara yn plesto ofnadwy. Dipyn o ffefryn gen I, ddari hi gwerthu o llynedd. Do. Zara Owen gyda Red Letter Day yn ennill y Pencampwriaeth yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth. Ydy Zara gwerthu'r ceffyl yma llynedd ac fath o nôl. Ydw fe? Yn amlwg falle y berchenog newydd yn dweud nad oedd hi'n gallu cael tiwn allan ohono fo. Mae hwnna'n digwydd fyd, mae fe'n digwydd wrth gwrs. Da iawn I. Zara eisiau meddyg, dwi'n meddwl, ond meddwl dipyn ohono fo, nath o cymryd yn ôl. Ond dwi'n meddwl, dwi'n iawn I ddweud bod ar werth rwan ar hyn o bryd. So cyfle I brynu Pencampwr yn y sioe frenhinol. Ydy ceffyl melyn wedi cael ei fagu gan G. Sandford, wrth y march Washington Postman, ac allan o Little Puffin a gaseg. 9 o oedran. Os rhywun y moyn pyrnu fe, mae digon o flynydde tu blaen iddo fe. Yn disgwyl yn patrwn da o ar ôl ennill dosbarth y ceffylau canolbwys. Ac y Gail Whopper, yr is Pencampwriaeth yn mynd I Wycliffe gyda Miss Abby Dark. Llon gyfarchiadau mawr I Zara Owen o Lambechain. Pencampwr yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth. Winning the championship in the Hunters Riding this year is Zara Owen with Red Letter Day, and many congratulations to you, Zara, from Pencampwriaeth on winning the championship in the Hunters Riding this morning. And in reserve, we have 1808, and it's 1808, which is Miss Abida with riding Wycliffe. Again, many congratulations to your members, and Abby comes from Coffee in Swansea, and so many congratulations to you both. And as we close the competition here, I thank the judges.